Pinapalabas. Impudno ni Gunday kadabagat singban, ken lakay kiwing, tipudno napasamak ken kuana. Nakunamet ni lakay kiwing, anas ken nga ilimod da paylaeng asibibiyag daytoy. Ken nas ken nga agpapig sa adagos. Gaputa adu tirumbeng nga asikaswan na. Kabayatan na. Plano ni Tamar ti aglimas amapan ijay sinamar. Ket impakada na iti gwardya amapan agpariir daytoy iti hardin. Pinalubusan met ti gwardya. Iti sabalya bangir. Sapsapulen danigab ijay sinamar. Ngem napangayam daytoy ijay umaday di bakit damay. Iti kadda na ijay. Adda nang ipukaw itinagan na. Ni Tamar. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Dahito ti umaday di apong damay. Dalan dahito ni apong damay. Numapan ijay kabisera. Gab! Ha? Ni Tamar! Gab! Tamar! Gab! Tamar! Gab! Agyaman nagtanakita ka. Naglibas at taumayak ko may sinamar. Gaputa kayat ka makasarita. Tamar! Gab! Pakawanan na kuma. Tsak nagayatan ti pan nakikalaisak ka ni doon. Tamar! Pakawanan na ako. Tano tsak makikalaisakan ko na. Ipapatay na ka. Kandariribukan dati sinamar. Saan ko nga ay ayatan ni doon? Tamar! Pakawanan na ko, Gab. Maawatak ti amin, Tamar. Ket awan ti sabali apakarik na iti ura. No dinihidon. Gab. Sapay ko ma. Tasaan nga agkibaltang dagiti paspasamak, Tamar. Tanukas tati mapasamak. Amangan no mapatay ko ni Hidon. Anya? Sobran da ito'y nga inaramid ni Hidon. Nudyak la pampanunutin dagiti balakat da ama kanyak. Dyak la amon no anya tinaaramid ko. Pangaasim, Gab. Di ka garamid iti dakas. Nasayaat ka tao. Isuasaan ka nga garamid iti dakas. Ngam anya pa'y ti sirbi ti amin kanyak. Tanapukaw ka matan iti biyag ko. Saan nakanapukaw ka ni ka? Agtalinaid ka dito'y puso. Dito'y biyag ko. Tamar. Pudno anak ikalay sa akan ni Hidon. Ngam aging gay ti mauding nga angas ko. Si kalat na ti ay ayatak. Tamar. Maawatan na ka di, Gab. Aging gay ti mauding nga angas ko. Si kapay lang ti ay ayatak. Matayak to asika tilinaon to'y pusok. Tamar. Gab, di ka kumagaramit iti kontra ka ni Hidon. Diyak kaya't nga da mapasamak agubat iti nagbabaitan tayo. Agtungpal ka iti kayat da Pangulo manayon. Gaputa na itati kasayaatan nga aramidam. Tamar. Araminan tati angin. Tapno awan ti mapasamak agubat. Salakniban tati lugar tayo. Sige. Nukas tati ko nam. Agtungpalak. Tamar. Laglagi pa. Ay ayatan kalatagab.
Nga uray pa'y santang agkit-kita. Ay ayatan ka matunay-unay. Tamar. Sika. Kat sikan tulat tatiinak ayatan. Aginggat inggana. Gab, sa dino tinapanam. Idi pa'y laang sapasap sa pulanda ka. Raquel, Napanam. nagapuak ije umaday di apong damay. Katapag iso. Ada ije ni Tamar. Anya, nagkita kayo kin ni Tamar. Wen, Gab, aglibas ko may ije sa gunay. Tao may dito'y sinamar. Ngam na impag. Tanairan na anapanak ijay. Gaputa talaga akayat ko kumamat akasarita. naimbag tawan ti dakas anapasamakan ka. Awan. Gaputa sa anak adimanon amis mo ijay sa guday. Ala, ingkan agpakita kin ni Auntie Linaya. Tamadanagan matkan ka. Alan, takdaran nyo day taasaritaan nyo kanyi Tamar. Asalak ni banyo ti lugar yo. Kat babaan day ta aramidan nyo. Maipanagnak ti panagayat yo iti tunggal maysa. Auntie, Iso nga ita, pangasim. Di ka agaramid iti dakas kontra ka ni Hidon, Gab. Auntie Linaya. Husto ti ko na Auntie Malinaya. Saan kami ama-uma amang ulit-ulit iti dayta? Gaputa dayta tinasaya at paragan ka. Wanama. Agtung palak. Sige. Panawan kayo pa'y. Tainak agina na. Sige, Gab. Ading ko. Naulit day di apagteng. Ha? Kasta kami mutlaing idi kinigunday. Naipaidam ti panagayat ti tunggal may sakada kami. Ngam nagkinari kami. Ababaen iti panang salaknib mi iti sinamar kan sa guday. Kat mangipanagnak iti napudno a panagayat ti tunggal may sakada kami. Mano? Kat ita. Naulit day tapagtang kada tamar kan kap. Wan nga ron, Mano. Maasya na kadakwada. Ngam, awanin ti mabalinan tayo. Aklunin tayong ti kinapudno. Asaan niya isoda ti agkagasat. Oh, adi ti danom nga inumang Gab. Inyalaan kan. Agyamanak, Raquel. Kasta unay adaan ko kan ka. Ngamin, impagarup ko no rinaot mo ni Hidon. Anya? Nga magyamanak ta saan matgayam. Kat itatadakan. Kan awan ti dakas anapasamakan ka. Awanan ti pagdanagak pa'y. Raquel. Ala, panawan kan. Aginanakan, Gab. Sige. Kat agyamanak iti kinaimbag mo kanyak. Anya tinaramid mo iti bantay, ha? Apay, anya ka diti ipagarup mo nga inaramid ko ije bantay. Saan mo nga isublik anyak ti saludsod ko? Napanaklan nagaliwaksay. O anya? Adapay ibagam? No awanan, innakon iti silet ko. Taagin na akon. Ibagam langan ti agpaiso Tamar. Tano saan? Paibalod ka. Apay, adda ka di dakas nga inaramid ko, tapaibalod nak. Madaydayaw a Pangulo Hidon? Panaglabsinter aramidam. Awan ti dakas nga inaramid ko. Gitakan. Mapit lang. Di nakiguyo na kasta. Ibatanak. Anay ko. Pinatid na ka. O anya? Lumaban ka? Mapantay, Jerwar. Taginubal ta. Urayan ka, Jerwar. Sige! Ipakat mo ti kinalaing mo itirangat. Hidon! Talaga gayam nga awan ti panagbutan mo kanyak, Tamar. Saan ka akabutan? Kasta gayam ah. Ay na, pangasiyo. Saan kayong agrangat? Gusto ko man. Noan niya ti saan nyo ang nagkinaawatan. Sulbaran nyo itinasaya at asaritaan. Takas na ti ag-asawa. Agkin-kinaawatan ko ma.
Saan ko nga asawa dayta? Apong suwan. Ala, urnusan niyo ko mati amin. Saan kayong agdin ng ran? Agyaman ka, Tamar. Tadtaday ta bakit anang ati pa kadata. Ngem no awan. Ang mga nasakitan ka kuman kanyak. Di ko namkit di. Awan amon. Di na kabalan. Anya? Huston, pangaasiyo. Sumardon kayon. Nudyak lang nakapagtepal. Ama kulig ko. Talaga abalsek ni Tamar. Di ka garamid iti kastahidon. Ipakitam iti tawa na saya at kaapamula. Nang runa pa'y, tagdadamo ka pa'y lang. Ah, Bayam, tasyak ti makisarita ka ni Tamar. Bagbagak, bagbagam. Ama kulig ko. Tano saan nagbaliw? Talaga adyak amon na niya ti mapasamak kin kuana. Kumusta kan kunday? Nasaya atan tirik na tataaron. Agyaman tayo no kasta. Agyaman unay kan ka, tata. Inispalnak iti pagkat. Kunday, Noawan ka nakakita kanyak. Amangan no natayakon. mala. Darasam tagpapigsa. Agpaimpagkaadagos. Wan, tata. Nagkasang tinapasamak ka. Ng pagyamanan tayo ata si bibiyag ka. Tata. Naimbaglaeng ngayon tada ni Kabsat Kiweng. Kat iso tinangagas ka. Nalaing amang ngagas ni Kabsat Kiweng. Ala, inumam daytoy agas mo, gunday. Pangpapigsa dayta iti bagay. Wan, nana. Kasta. Kat inton madamdama. Jay tumat para iti dara ti inumam. Pangpasaya at iti dara. Kuna ni tatam akiweng. Wan, nana. Saan laad ay tati inumam nga agas, gunday. Nagduduma. Inyanger amin ni tatam akiweng. Kat inkabil na iti garapon. Kang sabali laeng dayjay bulbulong. Adagdagan na. Sana puspusen kat ipainom na kan ka. Wan, nana. Kastoy man iden gunday. Ididamo arinang kasan na ka ni kuligo. Kastoy matlaeng tinagbanagam ide. Agam kitday, mas grabe ide. Nana. Ti awanan bain ako ligo. Madusan to, iti kinaranggas na. Kasta ti kunan ni kunday. Ala, agtong palkalatan. Alang araw, sa bagay, nakasagana mo't aminen nga agas para kanigunday. Amumutan ti rumbang nga ipainom mo. Iti tunggal madanon apanaginom na. Wan, di ka madanagan iti dayta. Alang araw, mapana kon ijay sinamar. Naawatan nyo ka dito yung bagak kada kayo. Gwardya. Hoy, Akliw! Dumdumngag ka ka dito ibagbagak? Uwan, Pangulo, hidom. Nangag ko amin ngayon bagam. Apay, tulong nga kaya. Nasaya at no kasta. Ala, aggunay kayon. Kitnasken nga da nasaya at ken pakaragsakak nga ipadamagyo. anya ka no ti aramiden nyo, Akliw. Income ka naman kang magiti balasang at taga sinamar. Anya, Uwan, Pangulo. Kitnasken ka nung nga da may padamag mi anasayaat. Ken pakaragsakan na.
Kasta ti ko na ni Hidon. Uwan, Pangulo! Ala, yung kayo nakliw. Mangkamag kayo iti ado a babae ti sinamar. May salang ti kunan hidon, Pangulo kuliko. Kadwan nyo. Nayunan man ang taramidon mi. May salang mat ti kunan hidon. Ala, yung kayon. No kabalan nyo nga ramidan. Kabaulan mi Apay kit din nasaan? Sumurot ka kanyak, ijay amyanan, Pangulo manayawn. Gaputaad dati agur oray kin ka, akayat na amakisarita kin ka. Anya? Asino tata? May sa nga ag-agasan may kinisingban. Ket kayat na ka amakasarita. Tata Kiwing. Itamot laeng, Pangulo. Sige tata. Sumurtakan ka. Gunday, kumusta ang tiriknam? Nasayatan, Nana. Mayatan tiriknak. Nasaya at no kasta. Tunggal oras adamdamagek, no kumusta ang tiriknam? Gapo taday tatibilin ni tatam akiweng. Hanggang nasken amaamuan may. No anya talaga ti marikrik nam. Napiksa akon, Nana Singpan. Nasaya at no kasta. Inton madamdama. Uminom ka manen iti agas mo. Ket saan ka kumaamauma nga umin-inom iti agas mo. Tapag saya atam metlaeng. Uwan, Nana. Simpan, ada kami ni Pangulo manayawn. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng!